Tua ncuav na, peb Hmoob na, yuav tso me thaub plig ces los dav kauj ces tua ncuav na, peb cov txiv neej cov haus cawv ces cov poj niam tuav xwb na. Zoo kawg kiag thiab. Yog peb tuaj, tos niam los daws niam los koj Vaj Khaum Lis, peb tua ncuav ua plig na. Hnub no peb cov txiv neej peb haus cawv qaug na, tus niam dab laug thiab tus poj niam tua ncuav na, lawv xam khib kawg thiab, peb tuav ces yuav raug av ces peb tsis tuav. Tab tom npaj zaws no, rub mov. Nej tuav dhau pauv tsawg zaus na? Ua niam tsev mas ua kom txhij kom txhua neb thiaj tsis yog niam thiaj tsim nyog na. Tus twg npau taws ces maum dev. Thaum ua tau lawm ces niam tsev, ua tsis tau ces maum dev. Tau no, muab li ces mos lawm tau lawm. Xiam kuaj xwb. Tej mab tej suav na, tej nplog tej ces lawv muaj cav ces lawv xuas cav zos xwb na. Peb Hmoob ces tsis muaj cav zos ces mus txua ntoo li no na coj los tuav xwb na. Tiam sis mas txua ntoo no coj los tuav no na, qab dua cov xuas cav zos thiab na lawv hais na. Cov xuas cav zos no mas nws zoo nkaus li tsis qab npaum li cov txua dab ntoo tuav no, cov dab ntoo tuav no tau qab tshaj na. Ib txhia lawv tuav li no, ib txhia ces lawv tuav qhov cos tib si los tuav na. Tuav no ces qab dua na. Puab no ces coj mus ci xwb na. Ua ib dab rau cov me nyuam no noj na. Hnub no peb niam tso peb tseg, peb ho tuav tau ib dab coj mus los yuav tos niam los daws kauj vab kauj leg na. Peb twb tuav tau twb puab laib lawm. Ces twb tuav tau thawj dab twb los puab no npaj tos niam los xauj vaj xauj tsev na. Ces twb coj los puab tau li no rau niam lub vab lawm. Tsis muaj niam ces vaj tsev nqha nrig no xwb na. Tuaj zaum no ces ntshe yog zaum kawg lawm xwb na. Kwv tij neej tsa tuaj coob ces ntshe zaum no ces ntshe yog zaum kawg xwb na. Tshuav cov kwv yau peb sawv daws nyob xwb, ces lawv yuav tuaj thiab los yog thaum muaj noj muaj haus ces tuaj xwb, ho tsis muaj npaj lawm yuav tuaj saib peb niam li yav tas na. Yog ib qho kev tu siab kawg kiag no. Muab ua nti ntoo ib ob hnub xwb ces cia li tag ib sim neej tsis tau sib ntsib na. Thaum twg tus txiv twb chim tag mas nws mam nrhab no. Peb ces niam thiab txiv na, tuag tag li, vaj tsev yeej qhav nrig lawm xwb na. Txiv ces xiam thaum lub vas thib 20 lub 3 hlis xyoo 2008 na, ces los txog vas thib 18 lub 6 hli ntuj xyoo 2021 no ces niam tau rau pem tsev thiab na. Ces peb ces tsis muaj niam tsis muaj txiv li lawm na, txoj kev tu siab tshaj plaws na. Muab tham me ntsis xwb na, tham tau ces yeej kua muag poob xwb na. Lub no ces yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub vaj lub tsev na. Thaum ub nkawd tseem muaj txoj sia nyob ces yeej yog nkawd peem thiab tau lub tsev pem toj zog na, lub ntsuab ntsuab pem no. Ces nram no tsev nqeeb xwb ces txiv yog tuag tag ces peb cov tub thiab niam ho xwb xwb fab ces ho ua lub no txuas ntxiv no ces yog xyoo no niam ho tso peb tseg lawm thiab no ces tshuav lub vaj lub tsev no tau saib tias yog peb niam thiab peb txiv tau tsim tseg xwb na. Nyob ze kev xwb thiab. Hnub no yog hnub kuv niam puv tsug, ib ntsug 13 hnub yog vas thib 3 na, lub 6 hli, lub 7 hli xyoo 2021. Tab tom peb haus dej haus cawv no ces hnub no yog hnub yuav tos kuv niam rov qab los saib vaj saib tsev ib zaug, ces yuav muab xa tus ntsuj tus plig mus thawj thiab rau tshiab lawm na.